T'aimes ça, hein? Sacré pot. Halte là, morbleu! Je veux pas de pieds secs sur ma pelouse. Oh, la bougresse, tu vas finir au bout de mon crochet. Chut, arrête, tu vas gâcher ma surprise. Quoi, quelle surprise? J'ai offert une plume et un encrier à Pépé et je les ai déposés sur le pont. Je lui dois bien ça pour toutes les fois où je suis montée sur le bateau sans sa permission. À moi! Adieu! Tu ne me reverras plus! Ah, au diable, dernier volatile, t'as vu se prendre au croisement? Ah, qu'est-ce qui t'a fait, Corsair, pour que tu lui voles dans les plumes à ce point-là? Cette fichue vieille chouette m'accuse de voir une autre poule à bord du Black Hole. Moi qui lui suis fidèle depuis le premier jour, comme une moule à s'approcher. Une autre poule? Ben, cet animal de Corsair a trouvé une plume sur le pont. Oh, si j'attrape le pondard qui lui a mis cette idée dans la caboche, je m'en vais lui tatouer une jolie sirène sur les fesses, sacrebleu, à la pointe du sabre et à la langue de sèche. Hein? Qu'est-ce que tu disais, Jim? T'excite pas, Pépé, je vais t'expliquer pour la... On vous laisse tranquille, on voulait pas vous déranger. Et vous devez avoir d'autres gens à fouetter ou à découper en rondelles. Je veux dire que vous devez être très occupé. Jim, allez, laisse ton Pépé tranquille, on y va. C'était plus simple de lui dire la vérité pour la plume. J'ai pas envie qu'il me tatoue une sirène sur les fesses, surtout à la pointe du sabre. En plus, tout ça, c'est de ma faute. C'est à moi de réparer mes erreurs. On n'a plus qu'à retrouver Corsair si on veut les réconcilier tous les deux. Il faut enquêter. Il doit bien y avoir quelqu'un qui a vu la direction qu'il a prise. Il y a un perroquet très méchant qui m'a volé ma crêpe. Corsair était enragé. Il a défoncé ma trompette à coups de bec. Il a dit qu'elle lui rappelait le bruit qu'a fait Pépé quand il s'émouche. Moi, il m'a dit que les dessins sur mon cerf-volant lui faisaient penser aux caleçons de Pépé et il l'a déchiré à coups de griffe. Oh, je venais de passer des heures à nettoyer l'amiral. J'étais en train d'étendre gentiment mon linge quand tout à coup, le monstre a fondu sur moi. Il m'a tout saccagé. Regardez ça, sans raison. Mais le pire, c'est que ce ptérodactyle s'en est pris ensuite à mon pauvre Kiki. C'est dingue, j'ai jamais vu Corsair avoir une telle rage au ventre. T'es oiseau de malheur, tu vas me rendre mon poisson ou je t'embroche. Je te ferai rôtir avec des... Oh, lardons. Qui va m'aider à tendre ma corde à linge qui traîne par terre? Oh. Bonjour Pépé. Lève-toi Pépé, c'est l'heure du duel de sabre. Bah quoi, t'es malade? Oh, tu veux un verre de jus d'huile de foie de morue? Oh, Corsair, vieux fripon. Allez Pépé, bouge-toi. Oh la toutou, bah les pattes moussaillonnes. Ah, je sais, t'as qu'à tirer quelques boulets de canon, ça te fera du bien. Oh. Tiens. T'es triste parce que Corsair te manque, hein, c'est ça? Me tromper avec une bécasse? Quelle ingratitude, vieux tremblant! Prudence, jeune homme, de toute évidence, cet oiseau a la rage. Tu devrais me laisser faire. Oiseau de malheur, je vais te faire empailler. Adieu, bande de bipèdes sans cervelle! Vous ne me méritez pas! Vous rirez moins quand la mairie présentera la facture des dégâts à vos parents. J'ajoute celle du pressing à ma petite liste. Quel tintamarre pour une crotte d'oiseau. Tu as raison, mon garçon. Qu'est-ce qu'une fiente de perroquet comparée au plaisir que j'aurai de voir ta famille de dégénérés expulsés de la ville pour dégradation de biens publics et vandalisme aggravé. Je suis désolée, Jim. Je crée des problèmes à tout le monde avec cette plume. Il faut que j'aille tout raconter à Pépé. Tant pis pour moi si je suis punie. Le plus important, c'est de réconcilier les deux amis. T'es sûr que c'est une bonne idée? Ouais, je vais voir Pépé pendant que vous partez à la recherche de Corsair.
Mon cœur roule au fond de la cale. L'hiver souffle sa bise glaciale. Adieu douceur tropicale. Mon pauvre cœur saigne. T'as vu, Pépé? Y a Mathilde qui marche sur ta pelouse. Tu veux pas lui tirer quelques coups de tromblon? Mon Dieu, pas de pied sec sur la pelouse, Napon. Aurait pu faire ce que tu veux, après tout. Je m'en fiche comme d'une guigne de cette fichue pelouse. Puis allez tous au diable! Pépé, je dois vous dire quelque chose. La plume qui a causé la dispute avec Corsair, tout ça, c'est de ma faute. Et je voulais juste vous faire un cadeau. Nom d'un steak d'esprit, encore elle! Qu'est-ce qu'elle me veut, la sirène? Vous devriez lui écrire un petit mot gentil, votre ami. Petit, mange. Je suis pas un canari domestique. Félicitations, canonnier. Mon message est arrivé pile poil là où qu'il fallait. Wouhou! Hé, regarde, Corsair, j'ai une lettre pour toi. Une lettre de qui? On dirait bien qu'elle vient de Pépé. Attends, je vais te la lire. Mon cher Corsair, ton absence est un enfer. J'ai une plaie au cœur plus large que le Black Hole. Une plaie que tes sales griffes pointues et ton bec crochu labourent sans cesse. Rentre au navire, sur le champ où je te passe à la broche, vieille perruche déplumée. Non, pardon, j'ai mal lu. Si tu reviens, je te préparerai des sardines grillées à la broche. C'est mieux ça. Je suis très bien ici. J'ai un nouveau perchoir. Oh, t'inquiète pas, l'ami. Personne te fera de mal. Oui, oh! Alors? Oh l'infâme! Oh le traître! Il a changé de maître! Mais il a vendu de la maréchaussée en plus! Quelle honte! Nom d'une barrique, je lui rentrerai cet affront dans la gorge, moi! Je savais que la dernière phrase de sa lettre, c'était pas une bonne idée, mais il était tué. On va lui brûler les plumes sur le d'oiseau et je répondrai ses restes au jour de cette mer! Pépé, attendez, je suis sûre qu'on peut trouver une solution, moi. Puisque je te dis que c'est toi, son petit oiseau, il n'y en a pas d'autre. La plume, c'était un cadeau de Mathilde. Peut-être, mais son ramage n'est pas à la hauteur de mon plumage. Je suis un oiseau respectable. Oh. Si vous permettez, je vais vous accompagner, c'est plus sûr. Corsair, fais pas ta tête de bois, je suis sûr que Pépé te manque. Allez, reviens à bord. Hors de question. T'as raison, c'est tellement plus excitant de faire la circulation pour les pieds secs. Pilonner l'ennemi au canon, faire des chasses au trésor, être fouetté par les embruns, c'est nul, hein. Agent Corsair, revenez! Tiens, on dirait que Pépé s'est calmé. C'est peut-être le moment pour vous d'avoir une petite conversation. J'ai peut-être exagéré. Maintenant fini les politesses. Ouais, je veux faire de cette ville entendre une fumante, moi. Quand l'incône restera seul debout, ce traître sera bien obligé de montrer son bec. Donne-moi ça, tu sais bien que maman, elle veut plus que tu joues avec la dynamite. Après, t'es trop énervé et tu dors mal. M'en fiche, lâche ça, j'ai pas sommeil de toute façon. Aïe. Pépé, tu ramasses la dynamite. Honnête. Tu voles les munitions de ton grand-père. Ah, bon, on peut dire que ces ventres mous de pieds secs ont une jolie influence sur toi. Mensonge, trahison. Il s'est pas calmé, Pépé. Ah, nom d'une murène, te voilà de retour, vieux briscard. Ah, mon poussin des îles. J'ai bien entendu. Il a dit poussin des îles. J'ai l'air de sortir de l'œuf. Adieu. Non. Pas au diable, vieux cachalot. Corsair. Oh, Pépé, mets pas le pied à terre, tu vas être malade. Pépé, si vous voulez pas perdre votre ami pour toujours, il faut vous lancer. Corsair, ne me quitte pas, tout peut s'oublier. Ah. Pépé. Pépé, je regrette. Jamais plus je ne te quitterai, mon vieux pirate adoré. Crible, m'en vais rayer cette friponne de la carte une bonne fois pour toutes. Par-dessus bord, au requin les traîtres. Pas de quartier. J'ai une meilleure idée.
Capitaine, en entrée, je vous propose des filets de sardines frits à l'huile de foie de morue et arrosés d'une sauce relevée à la graisse de baleine. Et voilà, ces messieurs sont servis. Pardon. Oui. Mange pas si vite, Penny Bouffe-Tout. Je ne veux plus jamais que tu me parles sur ce ton. Sinon, je repars aussi sec, c'est compris? Comment ça, sur ce ton? Du temps, t'en auras quand tu l'auras mérité, maudite volaille. Et tâche de pas me souffler les oreilles ou il t'en cuira.